Tóile yar baade hoódde Allaye Musa alaihissalam wofat ói zagói baade Ilam Baitul Maqdisor kinara aiccé. Halas, 40 bosór gúri ar 40 bosór gúra mani ek din dui din no, 40 bosór lamba boc. E 40 bosór itara ziín no gólibo hoiyé, beggún mori giyói. Aw akser mori giyói. Hoggúa asé. Iín loiyaré Musaye loráir fóuj toiyar goijjé, tonzim goijjé, keéngorí lorái goríbo de. Halas, ducmon muúntu, Musa alaihissalam ducmonor ebbe dorozar kinare. Hé cómot malakal mout aiyóre hoódde, "Ajib rabbak, Allaye mataraiyó. Keén guccá uçíbo holla? 40 bosór fán aññí gúri diya hoçé zaili. Yó de aññí edún gúri baade, yó de aññí ek hái maille aññí Baitul Maqdis góli farir." Ajib rabbak, ekká asé na, ekká aiyó. Kena ar kinara aiyó na, aiccé mari, suar mari, okkor suk nela félaiye. Suki bale Allah tabaraka wa taala ore bisar dite giyé. Allah tabaraka wa taala halot uzu gorí diye. Baade hoódde añár nobi Musa alaihissalam ore ektiyar do. Toban hodún ulama ókkole hoódde age accíl, malakal moute moutor thaimor age accíl, hétolla fiça háiyore giyé. Yar baade zettó niki moutor októr mazé aiccé, Musa alaihissalam toslim óiye. Almuhim, Musa alaihissalam wofat ói giyé. Wofat ói baade Yusha bin Nune lorái toiyar goré. Toiyar goré de cómot saádde, uitará yó to bari, bari are, saádde Yusha bin Nun, ítarattú uggwá manúic asé de honnúa, dua kobul ó de héndilla uggwá manúic asé. Íbar loiyaré bout cóitan amol goijjé. Tóile íte hoódde, zeéñtte niki zil dhúli giyói, ar dua magi nofarér, ar kessú gorí nofarér, íte hoódde, aññí ekká tuáñrare hol dahái di. Ki? Hoódde, ítarar fóujor bútore tuáñra zerfuain golai do, maiyafuain golai do. Toi ba tuáñra ziti faribá. Ei yián hádisot hoódde, فإن أول فتنة كانت في بني إسرائيل كانت في إيش؟ كانت في النساء. E maiyafuain loi foóila fitnat foillé Bani Israil. Saádde loráir mazé no zite. Foóila din, dusára din, Yushaye hoódde, Allaye hoiyé de muçé dorzar yó daiyóre hamla goillé zitiyum añára. Yá en lorái gorí de no zitir añára, eçé keén óiye de? Saá foribó. Saá foribó hoiyaré ek din keén goijjé? Ziín niki sokidar ól asé, kaid ól asé, ítararé rati óile thambu talac goitté hoiyé. Saádde hodúne moidanot jihad gorér, ar hodúne thambur bútore hoto dhilla gorér. Tóile zeéñtte niki deikké lamba sel loi ai, uottú mari, hítarottu góli, hítanittú góli. Dunúzonore dhaki félaiye ekkubare. Dhakiyóre heddúrot neelaiyóre hoódde, اللهم من فعل هذا, hoódde zendilla ham ze goijjé, taré loi endilla goijjé de, ya Allah. Hédin hondin óiye? Cukkubar óiye. Cukkubar óiye ra, zeéñtte niki burai furai giyói. Tóile ehón tará zitibar alamat dehá zar. Asóror baade óiye, ziti zargói loráir mazé. Asóror baade óiye, yá kene? Hoódde, ó Allah, bel zodi góli loi cónibar de raite aibó, añár koume lorái no goríbo. Idor din hoiyé. Cónibare añárattú honó ham nái, cútki, kiyólla lorái goijjum hoiyé. Tóile ya Allah, cónibar zodi aññí fursot di de óile ducmone bol barai faribó. Ek din zirai, ar ek din añárattú lorái tottaza noya ói zaibói. Ó Allah, bel yíanore tui agérai félo. Hén hoi baade belore hétab goré de, ó bel, toré Allaye amor goijjé, añáre Allaye amor goijjé. Ó bel, tui Allalla buli ar yót tiyai zagói. Zendilla Hozorot Amr ibn al-As hoddúr hajot só, hoddúr kuwwot, hoddúr fáwar. Belore hoiyé de, ó bel, tiyai zagói. Tiyai giyé bel, lorái gorér, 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 ziti giyé.